Тхо 44-й годехь, Хийларе чӀармагӀаре берш цхьана а лаьхкина хьабалийна, хьайба хьалдигина тхоьга буьйса яккхийтина. О моцӀара берш сараз тӀе ховшош, ца ховшош хьалбигна хьал. Хьайба. Хьала а бигина, лахьа гӀезина аьлла, оцу тогӀе чохь берш дӀа чу гулийра цаьрша. Ӏуттуш, тухуш. О хьайбар тхо дӀалаьцна, кхин хӀума дан иза. Олкан дигна хьуна. Берза дерг, бехаза дерг. 2 сахьте меца дан, ялхалуш тӀера даьлла цхьа ирзу тӀогӀура хьахийра. Чур дийна хадал шера ирзу дерз. Цу ирзу тӀе са хуллуш, 2 сахьте са а дуьӀуьйтина, кхин дан иза мара лаьхна, тхо Сибрех дигна. 13 дийнахь, 13 бусе. 13 дийнахь, 13 бусе дӀадигаш, цкъа луш цхьа чоьрпан тӀадам, цхьа балаш дакъа яра оцу вагон чу болуш цхьана нахана хьалуш. Цунах кхачам а хуьлуш шаьш дахьаш бу цух делхаш долчу берана, валавалчунна, воккхачунна, хи тосий, цу чу а тосий, консервбанки чу. Цкъа шозза иза а кхорш 13 дийнахь, кхин дан иза мара дӀадигна. Чимкент область тхо Ӏадиссийра. Бадан станци олучу метте. Делоза вара, кхузарчо салот аьлча, дӀорачун салот дӀа ма ца хозара халла бе, цхьа чӀуг бе цара йина яа ма яцара, иштта Ӏойоржа мажмаш йолуш, къонахий вара, бусалба нах дара, хьажа вирде болуш, ламаз ма ло, цига Ӏовасийра. Пешаре я, тӀерларе я, маьстаре я, нашхаре я, галанчӀажаре дӀабигна нах, цхьана а Ӏобаси меттиг яра иза. Цара и зикар олуш, чех зикар даш заманахь, чех зикар даш заманахь, гӀагӀе маьхьарий аш делхаш зударш бераш дара мацал. Мацал белхаш бераш, мацал бераш. ДӀадахана кӀира хажа елара тхана, аз мер ваьлла дӀаяьхьна тхан йоӀ. Мацал. Некъа хьадара хӀума деза, дӀаба а цу а бацара. Шо кхаьчна а яц. Хала бала байна вайн халкъе. Дукха Ӏазап дайна. Дела вазлор, Дела воккхалор, шен ваша да нетта велла, велла Ӏалаш велехь, цуьнан кисанелехь хлебный каш чекки, сом хьа а доккхий, эццахь Ӏала а вайдара, дӀа ма войдара, вала а волий. Аша дагабаьхкича ма, дӀале а, къамел дан а хӀума а дац.